Shawng Wunpawng sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC muna gyit hkai magam dap kaw nna, KBC nsen muna online TV lamang ni hpe shapoi ya nga ga ai. Ya aten kaw nna, 2018 ning, May shata 19 ya shani du hkra lu la ai shiga ni hpe, ngai Rev. Lama Yaw hku nna, hti shana tang dun mat wa na re. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, Bungli Galai Tsam Ndau Laika. May shata 18, 2018. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, 38 lang na, Hpung Shawa Zuphpawng Dawdan Minit, Ja Ha Za Ma 4 kaw nna, 26 hte maren, dawdan shagrin da sai, 2018, 2022, mu gun ladaw a ningbaw ningla ni hpe, 2018 ning May shata 18 ya shani galaw ai, magam gun galai hpawng kaw nna, lawu de na magam lit hte magam gun ni hpe lit shatsam dat sai rai. 2018, 2022 mu gun ladaw na KBC ningbaw ningla ni. Langai, ningbaw, Rev. Dr. Hkalam Samson, Myitkyina Ginwang, Shwe Zet Buga. Lahkawng, ningtau ningbaw langai, Rev. Maran Nan Lung, Manmaw Ginwang, Manje Buga. Masum, ningtau ningbaw lahkawng, Sara Num Kaba Hkangda Bawk Tawng, Mungmau Ginwang, Muse Buga. Mali, amu madu, Rev. Hpau Yawng Tu Mai, Luga Ginwang, Yangon Buga. Manga, ningtau amu madu, Rev. Lagang Zahkawng, Waimaw Ginwang, Bethela Buga. Kru, kunhting, Rev. Chyin Yu Zau Lawn, Myitkyina Ginwang, Myitkyina Mare Hpung. Sanit, KTCS Trustee Hpa-awn, Rev. Labya Paw Naw Tawng, Myitkyina Ginwang, Shata Pru Buga. Matsat, KTCS Jawng Up, Rev. Dr. Zinghkang Lat Nawng, Myitkyina Ginwang, Njang Kawng Buga. Jahku, KTC Kut Hkai Jawng Up, Rev. Dr. Lahtaw Zau Awng, Sammung Ginwang, Lashu Buga. 10, KTC Kut Hkai Trustee Hpa-awn, Rev. Hpau Wung Gun Tang, Kut Hkai Ginwang, Nam Hpak Ga Buga. 11, Hpung Sara Magam Dap Hpa-awn, Rev. Lashi Laja, Htingnai Ginwang, Mugawng Buga. 12, Hkristan Hpaji Magam Dap Hpa-awn, Sara Num Zinghtung Hkawn San, Sama Ginwang, Japu Buga. 13, La Magam Dap Hpa-awn, Rev. Masawn Hpung Sai, Putao Ginwang, Nawng Hkai Buga. 14, Num Magam Dap Hpa-awn, Sara Num Lahpai Nang Tawm, Sama Ginwang, Bansa Zi Un Buga. 15, Kabu Gara Shiga hte Sasana Magam Dap Hpa-awn, Rev. Dr. Sumlut Gam Maw, Waimaw Ginwang, Washawng Buga. 16, Laili Laika hte Htangdip Gawng Magam Dap Hpa-awn, Rev. Lagyawm Hkawlup, Waimaw Ginwang, Waimaw Buga. 17, Music Magam Dap Hpa-awn, Sara Num Hpare Bawm Yaw, Myitkyina Ginwang, Shata Pru Buga. 18, Karai Masa Magam Dap Hpa-awn, Rev. Dr. Nhkum Zau Gun, Myitkyina Ginwang, Du Mare Buga. 19, Ningbaw Ningla Shalat Magam Dap Hpa-awn, Rev. Dr. Hkangda Awng Nan, Htingnai Ginwang, Mugawng Buga. 20, Karum Kahtau hte Bawng Ring Magam Dap Hpa-awn, Sara Hpau Yam Hkali, Manmaw Ginwang, Sut Ngai Buga, Maibat Mare. 21, Muna Gyit Hkai Magam Dap Hpa-awn, Sara Maran Naw Di Awng, Mungmau Ginwang, Namtau Buga. 22, Shamai Shatsai Sasana Magam Dap Hpa-awn, Rev. Zinwa Zau Lawn, Myitkyina Ginwang, Jaw Masat Buga. 23, Ramma Magam Dap Hpa-awn, Sara Jangmaw Nan Hpung, Manmaw Ginwang, Sinlum Buga. Dai re majaw, dai ni, lahta de mying rawng ai magam gun ni hpe, 2018 ning May shata 18 ya shani kaw nna gaw, shatsam da ai magam lip a mying shingteng hte maren, gang shaga sa wa na matu, ndau shana dat ga ai rai. Madu a magam hta, Rev. Dr. Hkalam Samson, KBC amu madu usa. KBC Ginjaw magam lit ap hte wenyi n-gun ban akyu hpyi hpawng shiga. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw a 2014, 2018 htam ningbaw ningla ni hte 2018, 2022 htam na ningbaw ningla nnan ni a magam lit galai ap ai hte wenyi n-gun ban akyu hpyi hpawng hpe 2018 ning May shata 18 ya shani KBC Ginjaw rung kaw galaw lai wa sai. lamang hpe shawng daw hta KBC mung na gyit hkrai magam dap hpawn dingsa, Rev. Lama Yaw hte ramma magam dap hpawn dingsa, Sara Lagwi Ying Kyang yan hku nna, KBC a byin da masa lam, bungli mahkrum madup lam ni hpe lakjet hku nna hkaw tsun ai lam galaw lai wa sai. Dai hpang, magam bungli galai ap ai lam hpe KBC amu madu dingsa, Rev. Dr. Hkalam Samson woi awn nna galaw ai hta, ningbaw amu madu ni hte magam dap hpawn dingsa hte nnan bungli galai ap hkat ai lam, ningbaw nnan Rev. Dr. Hkalam Samson, amu madu nnan Rev. Hpaw Yawng Tu Mai yan hku nna shachyen mungga tsun lai wa sai. Dai ngut ai hpang, ap nawng nawku hpawng galaw ai hta, Sara Num Zuhkung Seng Ja tingnyang up galaw, shaning nan a KBC kunhting galaw lai wa sai. Shaning nan a KBC kunhting galaw lai wa sai. Rev. Zuhkung Zau Shan mungga hte n-gun jaw, KBC ningtau ningbaw dingsa, Rev. Sumlut Brang Awng akyu hpyi, KTC kut hkrai jawng up usa, Rev. Dr. Maran Sing Gawng shaman ai hte pungdim sai. Dai hpang, ningbaw ningla dingsa ni hte nnan ni rau sha, shani lusha jawm sha ngut ai hpang, shana de daw hta, ningbaw ningla nnan ni laksan hkrum shaga ai lamang galaw ai hte, magam lit galai lamang hpe galaw lai wa sai lam shiga na lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC nsen mu na online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw la nga ai, Chyaru Wunpawng sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ga law.